Mekan burası mı? Evet komutanım, burası da. Burası hiç o dost denilen adamlık bir yer değil. Oğlum sen bulmadın mı mekanı? Ben buldum. Ben buldum da ikna olacağım diye bir şey yok ki komutanım. Yürü Kopuk, yürü. Buyurun, ne aramışsınız? Buranın sorumlusu kim? Hayrola, nereden geliyorsunuz? Tır parklarını denetleme komisyonundan geliyoruz. Ben öyle bir komisyon hiç duymadım. Ben de duymadım, şimdi aklıma geldi zaten. Tamam uzatma Kopuk. Birader buranın sorumlusu kim? Benimle görüşün. Bir sorun mu vardı? Vallahi göreceğiz sorun var mıydı yok muydu. Hadi birader, basın gidin. Benim de canımı sıkmayın. Tamam hadi sen bir çık bakayım şöyle. Hop hop. Öyle elinizi kolunuzu sallayarak gidemezsiniz. İndir lan elini. Ne oluyor lan? Buranın sorumlusu nerede lan? Arka binada ofiste. Şuna en baştan adam gibi söylesene. Tarık neredesin? Parktayız, paketleri açıyoruz. Sonra da dağıtacağız. Ne oldu? Tamam. Sana bir haberim var. Dost büyük bir toplantı yapmayı planlıyor. Evet. Herkes orada olacak. Artık son darbeyi vurmanın zamanının geldiğini düşünüyor. Ne yapacaksa yapsın artık. Dost mu, düşman mı bir belli olsun ya. Belki buraya gelebilir. Hazırlıklı olmamız lazım. Tamam tamam. Ben şu işlerimi halledeyim de yüz yüze konuşuruz sonra. Seninle karşılaşacağımızı hiç tahmin etmiyordum ya. Nasıl girdiniz içeri? Çok zor olmadı Tarık. Ben şunu bir alayım. Otur. Hayırdır? Kafama sıkmaya mı geldin? Vallahi bu senin performansına bağlı Tarık. Böyle şeyleri tercih etmem biliyorsun. Belki dedik Sami'yi özlemiştir, Cahit'i özlemiştir. Arkadaşların yanına gitmek istiyormuş, soralım dedik. O kadar mı? Aslında senin için gelmedik, sen karşımıza çıktın. Ben hiç tesadüflere inanmam Tarık. Sen inanır mısın? Ne arıyordunuz ki? Şu dost denen herif. Onun burada bazı işleri olmuş. Öyle bulduk bu adresi. Ben bir tek Linda'yı bilirim. O gönderdi beni buraya. O küçük ayrıntılar beni hiç ilgilendirmez. Ne ilgilendirir? Dost hakkında ufak bir bilgi, ufak bir iz. Ne bileyim belki kulağına bir şey gelmiştir.
şey öğrenmişsindir. Linda ile o kadar mesain oldu. Bildiğim bir tek şey var. Bu adam çok güçlü. Sizin boyunuzu aşar. Benim gibi çapulcu değil yani diyorsun. Ne iş çeviriyordunuz peki burada? Bana bak Tarık, çok vaktimiz yok. Dışarıda bombalar patlıyor, insanlar ölüyor. Beni bilirsin, savır en belirgin özelliğim değil. Görmüyor muyum sanıyorsun lan? Şimdi içimden bir ses bana diyor ki... ben burada konuşurken... bu adam sinsice silahını davranıyorsa... bu adam bir şeyler biliyor. Ve gırtlağına çökeceğimizi de biliyor. Bak Yavuz kardeş. Biz kardeş falan değiliz lan. Bana bak lan. Bu adres ne? Levent'te bir yer. Bilmiyorum. Komutanım aynı ailenin şirketi gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Biz de demek ki bilmediğin yerden soruyoruz ha? Güle güle Tarık. Baba, biz geldik. Biz geldik. Bu amcalar kim? Sen neden yerdesin? Gel oğlum. Efendim, toplantıyı Türkiye'de yapmak istediğinize emin misiniz? Elbette. Kimden korkacakmışım? Ben yine de yurt dışını bir düşünün derim. Hayır. Bu herkes için açık bir mesaj olsun istiyorum. Sen gerekli ayarlamaları yap. Nasıl isterseniz. Babam bir şey düşürmüştü yerde, onu arıyordu. Evet oğlum, bir şey arıyordum. Korkacak bir şey yok. Annen nerede oğlum? Tarık, ne oluyor burada? Bir şey yok, yabancı değiliz. Bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar, Siz isterseniz ufaklığı alın çıkın. Değil mi Tarık? Yavuz konuşabiliriz. Karım var, çocuğum var. Kimsiniz siz? Yenge söyledi ya, yabancı değiliz biz. Bir şey mi yapacaksınız kocama? Ayla saçmalama, onlar benim iş arkadaşlarım. Evet, yani biz tehlikeli insanlar değiliz. Ama özel bir şey konuşuyorduk, değil mi Tarık? Hadi oğlum, hadi sen annenin yanına git. Kopuk, hanımefendiye eşlik et. Buyurun hanımefendi. Hadi oğlum, dışarıda bekleyelim biz. Beni parka götüreceksin değil mi baba? Söz vermiştin. Gideceğiz oğlum, gideceğiz. Hadi sen annenle git, hadi. Yapma. Bak. Anlaşabiliriz, çeker giderim. Sen seçimini yaptın Tarık. Yapma.
çocuğum var. Senin gibi olmasaydı belki benim de olurdu. Tarık'ın kirli işler yaptığını biliyorum. Abla madem biliyorsun niye çocuğa haram lokma yediriyorsun? 50 kere yalvardım. Yapma dedim. 40 kanaat da olsa geçiniriz dedim, dinlemedi beni. Ona bir şey yapmayacaksınız değil mi? Biz kimseye bir şey yapmayız. İnsan ne yaparsa kendine yapar. Hadi gidelim. Kocam nerede? Hadi kopuk. Ne yaptınız ona? Öldü mü yoksa? Gel. Tarık, iyi misin? Tarık, Tarık iyi misin? Hemen gitmemiz lazım buradan. Eve gidip acil ihtiyaçlarımızı alalım. Ne diyorsun Tarık? Nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Nereye olursa. Bir daha asla dönmeyeceğiz buraya. Asla. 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 Bir daha gelmeyeceğini nereden biliyorsun komutanım? Gelmeyecek, inan bana. Tamam da nereden biliyorsun? Adamı çocuğunun önünde öldüremezsin. Komutanım haklısın da bari içeri atsaydık adamı. Verdiği bilgiyle ikinci bir şans hak etti. Ne bilgi verdi? Hadi gidelim şu mekana. Tamam da ne dedi? Zamanı gelince öğrenirsin. Bana da mı yani komutanım? Levent'te miydi mekan? Hadi. Evet. Buyurun komutanım. Bu kameraları ekrana verin. Emredersiniz.
kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Dayı, bir kimliğini kontrol edebilir miyim? Sıkıntı mı var evladım? Yok bir şey istemiyorum. Sadece ufak bir anket. Küresel ısınma hakkında farkındalık yaratmak için hanımefendi. Çok vaktim yok lütfen. ...490. Temiz. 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 Eylem. Sende durum ne? Şu anda bir şey yok. Şuna baksana dayı. Tüm birimler. Siyah paltolu adama dikkat edin. Uzun saçlı, sağ elinde spor bir çanta var. Tüm birimler. Adam derhal kontrol edilsin. Anlaşıldı ben de. Arkandayım abi. Efe, adamın önünü kesin hemen. Pardon beyefendi, bakar mısınız? İstemiyorum kardeşim, teşekkür ederim. Bir şey satmıyorum, yanlış anlamayın. 2 dakika sadece bir anket yapın. Acelem var kardeşim, anket de istemiyorum. Çekilirim ben. Beyefendi sakin olun. Neden ters diyorsunuz arkadaşıma? Ya kardeşim siz laftan anlamıyor musunuz? Anlıyoruz da sen anlamıyorsun. Ya ne oluyor ya? Sen bir gel bakayım şöyle. Hop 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 hop. Kuzeye doğru ilerliyor. Yiğido sana yakın. Dikkatli olun beyler. Eylem sen de tetikte ol. Adamı kaybetmeyin. Anlaşıldı. Nerede bu adam ya? Gördün mü? Nerede? He? Eylem, görüşün var mı? Maalesef gözden kaybettim. Adam bende etkisiz halde komutanım. Kalk. Kimliğini ver. Ne istiyorsunuz? Niye benim peşimdesiniz? Sen niye kaçıyorsun? Komutanım. Komutanım kimlik bilgisi veriyorum. 101. 804. 22. Ne iş yapıyorsun lan sen? Ben özel bir şirketin muhasebe sorumlusuyum. Sürekli parayla dolaştığım için silah da taşıyorum. Ruhsatım var. Cüzdanda. Ver bakayım cüzdanı. Eğer doğruysa seni bırakırız. Tamam. Sıkıntı yok. Lan madem sıkıntı yok ne koşturtuyorsun bir sabahtan beri peşinde? Ortalığı karıştırıyorsun. Doğru söylüyor komiserim. Adam temiz. Anlaşıldı. Adam temiz çocuklar, bırakın. Sizi birden öyle karşımda görünce hırsız zannettim. Çantada şirket çalışanlarının maaşları var. Al. O zaman çok ortalıkta dolaşma. Kalabalık yerde gezme fazla. Tamam. Al bunu sakla. Çok teşekkür ederim. Zaman daralıyor. Eylem, Karabatak ne durumdasınız?
olumsuz. Beyler, dağılıyoruz. Her tarafı didik didik arayın. Yüksek olan yerleri tercih edin. O adamı bulmamız lazım. Çok dikkatli olun. Ulan inşallah ilk beni hedef alırsın da kimseye zarar veremeden gebertirler seni. Efe, Yiğido, siz şu tarafa. Anlaşıldı komutanım. Aşık. Komutanım. Burası mı? Aynen komutanım. Grappa gözüküyor sahibi ama aradığımız adam emin değilim. Komutanım. Söyle. Önleyebilecekler mi saldırıyı? İnşallah önleyecekler Kopuk. Bütün güvenlik güçleri bunun için uğraşıyor. Belki saldırıyı planlayan adam buradadır. Eğer buradaysa çökeriz gırtlağına komutanım. Saldırıyı buradan planladığını sanmıyorum. Ama yine de bir girip kontrol edelim. Hadi yürü. Allah'ın belası yok. Eylem. Tek bir şansımız var. Anlaşıldı. Yakaladım. Müdahale edin, yaşıyor olabilir. Anlaşıldı. Beyler çabuk. Mesaj falan yollamadan alalım şunu. Çabuk! Yaşıyor komutanım, temiz. Nerede lan telefonun? Nerede? Çok geç. Mesaj gitti bile. Hem de bütün tetikçilere. Artık bitti. Bütün İstanbul'u delik deşik edecekler. Bu saldırıyı Elmudar'ın serbest bırakılması için yapıyoruz. Şunu iyi anlayın. Bu ne ilk ne de son olacak. Artık bizi durduramazsınız. Bundan böyle bütün gücümüzle üzerinize geleceğiz. Ya Elmudar serbest bırakılır ya da sonuçlarına katlanırsınız.
Anlaşıldı, ekipleri yönlendiriyoruz. Güvenliği sağlayıp gelin. Emredersiniz komutanım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hoş geldiniz. Burası benim hiç hoşuma gitmedi. Kesin başımıza bir şey gelecek ama hayırlısı. Üzerinde silah yok değil mi? Yok komutanım. Merhaba. Lütfen üzerinizdeki metal eşyaları çıkarıp tekrar geçer misiniz? Buyurun. Asansör bu tarafta. Komutanım. O asansöre gideceğimizi nereden biliyor? Gördüğün gibi burada bir şey yok Kupuk. Ne yapacağız burada? Yukarı nasıl çıkacağız? Asansörle. Sakin. Sen niye bu kadar tedirginsin? Komutanım mekan soğuk. Mekan ruhsuz. Tam böyle adamların saklanacağı bir yer. Silah da yok üzerimize, ben tedirgin oldum. Sakin. İstanbul'un göbeğinde böyle bir gökdelende çatışma çıkaramaz kimse. Gel. Komiserim, albayım. Videoyu görmeniz gerek. Hemen ekranı ver. Bu saldırıyı Elmudar'ın serbest bırakılması için yapıyoruz. Şunu iyi anlayın. Bu ne ilk ne de son olacak. Artık bizi durduramazsınız. Bundan böyle bütün gücümüzle üzerinize geleceğiz. Ya Elmudar serbest bırakılır ya da sonuçlarına katlanırsınız. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kaçıncı kat? 16 komutanım. Emin misin 16 olduğunu? Eminim komutanım. Ne oldu? Binada 15 kat vardı ondan sordum. Nasıl? Komutanım tuzak o zaman, çıkalım. Sakin. Tuzak falan değil. Yönlendiriyorlar. Belli ki birileri bizimle konuşmak istiyor. İyi de komutanım ben bu adamlara güvenmiyorum. Ben de güvenmiyorum. Durumu ne? Şimdilik ilk müdahaleyi yaptık ama hastaneye gidip orada da devam etmemiz lazım. Hastaneye götürmeden önce benim bu adamla konuşmam lazım. Durum çok kritik. Şehrin farklı noktalarında saldırı düzenleyecekler. Şimdilik bir sorun yok, konuşabilir. Bir müsaade et. Bana bak lan. Ne biliyorsan hepsini bana teker teker anlatacaksın. Duydun mu beni? Eğer anlatmazsan, bildiklerini söylemezsen ne yapar, ne eder bu ambulansı buradan çıkartmam. Sen de burada kan kaybından geberir gidersin. Anladın mı beni? Ben bir şey bilmiyorum.
Sen benim dediklerimi anlamadın galiba. Ha? Biz aynı dili konuşmuyor muyuz aslanım seninle? Ben sana bir şey biliyor musun, bilmiyor musun diye sormadım. Ben sana konuşacaksın dedim. Ne biliyorsan hepsini anlatacaksın. Ne biliyorsan hepsini anlatacaksın. Komutanım İstanbul vallahi güzel şehir ha. Sen şehrin kalabalığına aldandığın için farkına varamıyorsun tabii. Bu şehir yüzyıllardır bu kadar güzel. Rahat bırakmıyorlar ki komutanım. Şöyle ülkemizin, cennet vatanımızın tadına varalım. Komutanım gelen giden yok. Bekle. Komutanım açma. Patlayıcı olabilir. Ne diyor komutanım? Konuşmuyor. Ya bunlar ortalığı cehennem alanına çevirecekler. Nasıl konuşmuyor? Ateş hepsine mesaj göndermiş. Videoyu sildik ama çok geç kalmış olabiliriz. İstihbarat telefonları inceliyor ama bir şey bulacaklarını sanmıyorum. Koca şehir. Nerede ne yapacaklarını nasıl bileceğiz? Bize bir ipucu lazım. Yaralıyı artık hastaneye götürmemiz lazım. Eğer isterseniz sorguya orada polis nezaretinde devam edebilirsiniz. Olmaz doktor, olmaz. Benim bu adamı burada konuşturmam lazım. Şehrin her tarafında canlı bombalar cirit atıyor. Bu herifin burada konuşması lazım. Merak etme doktor bey. Zarar vermeden konuşturma konusunda uzmandır. Zaten ölse nasıl konuşacak değil mi? Bana bak. Sana ayrılan zamanın sonuna geldik. Sen konuşmazsan burada ben de senin gırtlağını sökeceğim lan yerinden. Şimdi göreceğiz senin örgüt sevgini. Bakalım senin örgüt sevgin mi büyük, yoksa benim vatan sevgim mi? Ben her şeyi göze aldım. Bakalım sen aldın mı? Akıllandın mı? Anlat lan. Anlat! Abim. Abin kim? Kim lan abin? Birlikte gönderdiler bizi buraya. Normalde kimse kimseyi tanımaz. Ben eğer abim varsa varım dedim. Abin de mi saldırgan lan? Abin de mi saldırgan? Evet. Allah sizin... Lan Allah sizi kahretsin. Allah sizi kahretsin lan. Nerede lan o abin? Adres ver bana. Abin nerede? Nerede buluruz o abini? Konuş dedim lan sana. Konuş lan, konuş! Tamam söyleyeceğim. Adres ver bana. Adres ver!
Başlarım böyle işe. Bizi öldürmek isteseler öldürürlerdi. Bunların derdi başka. Efendim? Yavuz Karasu, Kimsiniz? bir dost. Dirapako. Linda benimle görüşmeye çok hevesli olduğunu söyledi. Ben de en azından bir tanışalım dedim. Linda çok açık ifade edememiş. Benim niyetim seninle tanışmak değil. Seni gebertmek. Erdem albayım, nedir durum? Saldırganı yakaladık. Çocuklar şimdi konuşturmak için uğraşıyorlar. Polis de kimliği üzerinden bağlantılarını araştırıyor. Güzel. Ne oldu komutanım? Konuştu. Abisi de işin içindeymiş. Bir adres aldım. Erdem komutanı arayacağım. Helal be komutanım. Dinliyorum Ateş. Komutanım, bu adam öttü. Abisi de saldırganlar arasındaymış. Bir adres aldım. Bizim olduğumuz konuma çok yakın. Eğer müsaade ederseniz oraya geçeceğiz. Hemen harekete geçin. Ben de gerekli yerlerle görüşüyorum. Emredersiniz komutanım. Dikkatli olun Ateş. Hücre evlerini tuzaklamış olabilirler. Başarabiliyorsanız saldırganı sağ yakalayın. Tamamdır komutanım. Hadi gidelim. Bu saldırıyı El Mudar'ın serbest bırakılması için yapıyoruz. Şunu iyi anlayın. Bu ne ilk ne de son olacak. Artık bizi durduramazsınız. Bundan böyle bütün gücümüzle üzerinize geleceğiz. Ya El Mudar serbest bırakılır ya da sonuçlarına katlanırsınız. Yavuz, Yavuz. Çok güçlü bir askersin biliyorum. Ama bu ülke için artık bir şey yapamazsın. Bu gerçeği kabul et. Emin misin? O çakma terör devletinin başkanı elimizde, farkında mısın? En büyük planın suya düştü. Beni tanımadığın o kadar belli ki. Ben hiçbir zaman yenilmem. Her zaman başka bir planım vardır. O ucuz teröristlerle karıştırma beni. Teröristin pahalısı olmaz. Hepiniz ucuzsunuz ve benim gözümde yeriniz aynı. Toprağın altı. Yani kim olduğun, ne kadar güçlü olduğun umurumda değil. Sonuçta teröristsin. Ya Dragan gibi o kelepçeleri bileğine takarsın... ...ya da yaptıklarının bedelini canınla ödersin. Böyle konuşacağını biliyordum. O yüzden oradasın Yavuz. Sana bazı gerçekleri daha net anlatmak istediğim için. Hatta önce çok önemli bir şey yaptığınızı zannettiğiniz Dragan'dan başlayalım. Linda şu anda nerede biliyor musun? Bütün örgütlerle aynı masada. Yani Dragan'ı yakalaman ancak bu kadar işime yarayabilirdi. Öncelikle hoş geldiniz beyler. Hepimizin burada olması bir milat. Yeni kurulan devletimiz için bir milat. Biliyorsunuz devlet başkanımız tutuklandı. Biz de yeni kuracağımız büyük orduyla ne kadar ciddi olduğumuzu ve bir sömürü devleti olmadığımızı göstereceğiz. Bu konuda birlikte hareket edeceğimizi düşünüyorum. Umarım haklıyımdır. Artık ucuz bir devletle değil, koskoca bir orduyla savaşacaksınız. Adım adım planladığım yere nasıl geldiğimi görmüşsündür artık. İstersen dünyayı getir karşımıza. O sınırda o paçavrayı dalgalandırmayız. Benim vaktim değerli Yavuz. Seninle ağız dalaşı yapacak halim yok. Karşındaki manzarayı görüyorsun değil mi? Senden iyice yaklaşıp tekrar o manzaraya bakmanı istiyorum. Bana 10 saat içinde Dragan'ı teslim etmezsen bu şehri ne yapacağımı gör istiyorum. O mavi suları nasıl kızıla boyayacağımı gör istiyorum. O gökdelenlerin, o yemyeşil ormanların, o güzelim şehrin masum insanların nasıl yanacağını gör istiyorum Yavuz.